chocolate sa red moon ha, wag niyong palagan, takbo-takbo lang. Diyan na. Takbo, tas cancel kapag Takbo-takbo lang. Glide. Hayaan niyo sila. Ongoing na sila sa boss ha. Red Moon guys, Red Moon. Pre, andito na sila. Naglulut na sila. Saan yan? Andito na. Red moon. Looting, Dito red na moon. kami. Naka-cancel ko. Ayun, si Songko. Patay nga lang ako. Ay, ano ka? Pusa. Naka-cancel. And the god ship. Palag. MD God ah. GH muna ako. Sige. Heaven's Way, okay na? Papunta na kaming Rakat. MD God lang. Angat ng mapa. Yung star, Sige. balik dito. Nagil ako ah. Star, balik. MD God. Mascot kayo. MD God going down ah. MD God going down. Ay! Yan si God. Napindot Nagil ako. Sige. Balik ka na lang agad. Hawakan mo yung isang ano, Wen. MD God. Lancer. Yung mga tapos na mapa, akyat na ng sabok ha, tsaka ng rakat ha. Rakat muna pala, Ako? sorry. Nasa Rakat kami, killing the boss. Sige. Pakistart na. MD God down. Second life. Oh, hindi na reso si MD God. Bitcoin. Pwede kay Bitcoin. Kill this motherfucking bitch. Char. Andito na yung mga ano. Inspired na naman Bitcoin. Master. MD God, guys. MD God. Chipo po MD God. Princess Protector nag-start na dito sa 90. Sige, FTC, nandito na rin. Party 2 punta doon, party 2. Party 2. MD God. Boss Jax, Okay. Sandy. After Rakat, punta tayong GH Sabuk, ako. guys. Nag-JH ako. CD na. Boss MD God Jack, going down. Nice. Down. Go for Bitcoin. Go. Kawawa mo na Bitcoin. Nirally ko na yung mga kasama ko. Sunod Go kayo, for sunod. Bitcoin. CD. Sabuk, everyone. Bilog pala. Go for Tawis bilog. Bigyan mo yung bilog. Go for Tawis. Highest Tawis. UGH ako. 33, MJ, 33. Ready, MD God. MD God. Chipo po MD God. Look for MD God. Pati part 1M na lang dito. Sana Night sa... Dragon, ano na, looting. Looting yung dragon. Looting. Cancel Looting na. yung dragon, try cancel. MD God going down. Winning kami dito sa Red Party Moon ko, pa. 9 dragon tayo. 9 dragon. Yung pang allies dyan. Na-abit yung dragon. Go for Sorry. Tawis. Nice one. Continue lang kayo Good sa job, Sabuk good job. Star. Circle. Abis, kailangan kayo sana yung dragon Abis. Tara. Go for circle. Oo, Go 9 for dragon Tawis. kami. Tawis. Sige, agad, naglulot sila doon. Chipo going down. Chipo going down. Tawis going down pala. Sorry. Nice one. Clear. Down eh, no? Clear. Sabay-sabay lang, sabay-sabay. Tara. Hawakan mo tong ano, Lancer, Wen. Yung may yung pangalan. Gagi wala si Win. Down na. Looting sila. Cancel natin sa 9 dragon. Hindi na bumalik. Okay, good. Ay, deads pala siya. Kaya pala. Clear the red moon, guys. Clear the red moon. Galing. Tama, loot. Loot. Looting team, go. Saan may kalaban? Nine dragon. One Nalulog box nila. na lang. One box na lang. Sabuk. Sino Sabuk, nanalo? kamo sa sabuk.